Жақсы, шүкір бәрі. Қалайсыз өзіңіз? Балаңыз қалай? Жақсы ма? Шаршамай жатырсыз ба жұмыстан? Болады жұмыс. Айган таңдың ба? Қайсы Айка? Ұлыста Айкада? Құрсын кім екен десе? 18 жаста ма жомарт. Біздердік салат ой, салат кетсерлікпен ғой. Кім? Пекірдағы нан пісіретін. Нанымызды білесің қандай екен? Гүлшат деген кім еді? Шикамыз. А? Кім еді? Кім еді? Айка деген қыз. Сен неде оразада болдың ба, Айка? Болдым, я. Есімге кішкентай кезімізде барып шомылдық бара. Әзір енді ол есімге баратын білмеймін. Сол кезде болды ғой Гүлшатта. Гүлшат деген мен алып келдім ғой. Сүрінгамды. Сол ма? Сәлем, Гүлшат. Сәлем, қалайсыз? Қалайсың, қалайсың. Жақсы. Не ол жұмарт? Сәмнен бар ма не 18 жастағы? Сәмнен сағанды қояқты, бұрттандар. Қолдаулар туралы не айтып жатырсыз? Менің мамам қолдаулар деп айтып та. Что-то Гүлшат қолдаулар маған келмей жатыр. Неге? Неге ме тұр? Білмей? Гүлшат сен дауысың келмей тұр дейді Айка айтады. Сол үшін амандаса алмай қалған ба? Сізге естіліп тұр ма бірақ? Ала ма, естіліп тұр. Екеуіңіздің дауысыңыз естіліп тұр. Нешеде сіз жасыңыз дейді? Қыздың жасын сұрамайды деп қояды дейді.